ekki verið svona 16 ára þegar ég byrja að leika mig bara með vinum og kunningjum við að búa til stuttmyndir og svona ég hef kannski verið svona 20-20 þegar ég byrja að vinna við þetta, 21 stækja Já, sko, ég ætlaði nú alltaf bara að vera lögfræðingur og ætlaði bara að klára menntaskólan og fara beint í lögfræðina en svo á menntaskóla árunum þá byrjuðu við félagarnir að fylgta við kvikmyndagerð að búa til stuttmyndir og svona og það var bara svo ógeðslega gaman að það bara það var ekkert aftur snúið þannig að lögfræðin nú átti bara að eiga sig og ég bara stemdi á kvikmyndagerð. Ég ætlaði að það hvert eftir hundamat. Fyrir hunda þá? Já, og fyrir þennan hérna. Er þetta púdl? Nei, þetta þýskur sheffer. Nú, er það ekkert erfitt að skilja hann? Hvað meinar þú? Ekkert, og ertu með marga hunda? Nei, ekki núna, ég hef átt fjóra sheffer ævina. Og ertu í þeim öllum? Stærstu verkefnin sem að við, eða ég og við hjá Purki höfum gert er sennilega Jökullinn logar heimildarmyndum íslenska landsliðið í fótbolta. Ef að þú ert besta leikskipulagið, þá fótbolti bara hann í gerðir að þú átt alltaf séns. En svo hef ég náttúrulega komið að miklu stærri verkefnum bara sem leikstjóri. Já, eða jafnvel klippari, sko. En svona þetta framleiðslu fyrirtæki er sennilega já, þessi tvö verkefni sem að... Og jú, svo framleiðum við núna í fyrra mjög stóra auglýsingu fyrir kók. Og sennilega sakamál. Þetta getur verið mjög krefjandi vinna. Þú ætlar kannski að vera einn dag að klippa eitthvað en þú veist, svo endar svo ertu vika því. Allavega allar tímaáætlanir fara alltaf, þetta verður alltaf miklu meira og erfiðara heldur en að þú svona leggur á stað með. Þegar ég var búinn með menntaskólan þá ætlaði ég beint út í nám og ég svona valdi einn svona þann besta skóla, svona kvikmyndaskóla sem að völ var á. Ég komst í viðtal og eitthvað en komst svo ekki, var ekki tekin inn í skólan. Og síðan held ég áfram að reyna bara næsta ár og ég reyndi í 10 ár að komast inn í hennar skóla, inn í hennar sama og eina skóla, en það tókst ekki. Það voru bara 5 leikstjórar teknir inn annarhvert ár og einn af þessum 5 máttu verið útlendingur og ég var að vinna allan tímann í kvikmyndagerð, þannig að eftir þessi allar þessar tilraunir þá bara hætti ég og sagði bara, þú veist, ég myndi segja að vera ekki við nauðsynlegt, alls ekki nauðsynlegt að fara í kvikmyndaskóla en ég myndi mæla með því, bara upp á, þó verið ekki bara upp á sambönd og kynna störu fólki og svona með sama áhugamál og ef þau hefur mikinn áhuga á að búa til, segja sögur og búa til svona kvikmyndatengt efni þá mæli hiklaust með því verandi og búandi hérna á Íslandi og alltaf að vera rík eða ríkur þá mæli ekki með því þá fara þá að gera eitthvað annað sko en það er allavega þú veist það er allavega alltaf skemmtilegt í vinnunni eða svona yfirleitt skemmtilegt í vinnunni